Mono asa Marieta njeno mheshimiwa James Matinga mwe msibe wodi ya Kemera na ndo mode speaker we kanta assembly ya Nyamira na bonta getente bye abantu baito be department ya roads ngambia mono azenge nje pare ye twaje grasa matuka mange kiro mwaka ngo nyebeka lakini bora nyasaye bwanjire round yeye mbanye begete bakanyebeka ase chibesa bono rero ngo jitoleka ya rosi omo contractor no arega abanjiri kuru Nyamira no barega banyale ko basaba abantu baminto kibago ja rosi pare mobile libaga ligija anda se batageite basukie mubate basukie asaba kobeka makarabati mubatige babeke kobuga moneka ne para ya rosigwe timoko jaka kolete binde para nande bya ticha amacha kerako minyoka aje para gatigati e pare gento kego salimono na amacha ali mogo ticha aminyoka etagati ya butora amacha asa ko minyoka asata keire para tego saleka igona monta getempa kerenga mbia mono e pare ye moro jengo jakere muna bone gendo ta ko basaba mono a Kemera ne town bone ko benene ekere gari ego ikie mesigo nsa ego pitie gari endeganye ka omonta ikie mesiga kore gari yemanye goeta mwale kwanja chibuti chiri bateba bachibeka senge njomba liko tagora nyomba ibagandi rororo ekere town yaitala kana buya nonye ne Park Street iganto chitorosie bono gitogendrete getiro kimuna mwateba ngo batebyande mo contract no arega ngayo mo contract oriale ajate nega mbuya monoga oyo nere ole kwani apa yo mo contractor nande nero gojakorosie para to jimwate bagango mheshimiwa ibijibeza baisimi gumbali kwa gubeza nje nya sabete para oi pare gatangazwa oyo nere oete tigwaka gwetenda wono kibago chikoyerosia moche murigereri ninwa maisane morra sama gosa ko bamubatebye mbuya mono tiganya sabaseni